Национ телеуынад информацион службӕ зонгӕ кӕны республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ. Студийы Брытъиаты Феликс уе зӕр хорз, цыбырӕй нӕ равдысты. Ӕнӕмӕлгӕ полк ацы аз ацӕудзӕн традицион хуызы. Хъайтарты къамты та рауадзӕн уыдзӕн лӕвар. Бӕлвырддӕр гыццыл фӕстӕдӕр. Зынгсирвӕзт ахуыссын кӕнын, донивылты рӕстӕг цырд архайын, фыццаг медицинон ӕххуыс бакӕнын. Ирвӕзынгӕнджыты сӕрмагонд ахуырты тыххӕй цалдӕр минуты фӕстӕ. Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты райдыдта сфӕлдыстадон мадзал. Студентон уалдзӕгы архайы 150 адӕймагӕй фылдӕр. Факультеттӕ бацӕттӕ кодтой сӕрмагонд программӕтӕ. Хуыздӕртӕ сбӕрӕг уыдзысты фӕстӕдӕр. Цӕгат Ирыстоны социалон-экономикон рӕзты фарстатыл ныхас цыд сӕрмагонд ӕмбырды Мӕскуыйы. Архайдта дзы республикӕйы хицауады сӕрдар Дзанайты Барис. Къабазы рӕзтӕн нысангонд 64 мадзалӕй ӕхцайы фӕрӕзтӕ ссарын хъӕуы дыууын фарастӕн. Сӕ баххӕст кӕнынӕй зӕрдӕ раздӕр бавӕрдта Уӕрӕсейы вице-премьер Александр Новак. Цыппар проектӕн ӕххуыс республикӕ райсдзӕн федералон бюджетӕй ацы аз. Сараздзысты тагъд медицинон ӕххуысы станцӕ Беслӕны, Дур-Дуры рацараздзысты скъола, Алагиры та кинотеатр. Дзанайты Барис ма Мӕскуыйы фембӕлд Уӕрӕсейы туризмы комитеты разамонӕг Дыгъуызты Зӕринӕимӕ. Ӕмбырды ныхас цыд Цӕгат Ирыстоны ахсджиаг туристон фӕзты райрӕзт, мастер-планмӕ кластертӕ скӕныныл. Уый фӕрцы къухы бафтдзӕн нырыккон инфраструктурӕ ӕмӕ туристон къахвӕндӕгтӕ саразын, стӕй бынӕттӕ фӕфылдӕр кӕнын. Уымӕй уӕлдай паддзахад ӕмӕ амалхъомты хсӕн пайдайаг ӕмгуыстад сфидар кӕнын. Ахсджиаг у, цӕмӕй туристтӕ афӕдзы дӕргъы Ирыстонмӕ цӕуой. Уӕлдай ӕргом аздӕхтой Аланийыл дзуӕрттӕ бафтыды 1100 азы бӕрӕгбонмӕ. Дыгъуызты Зӕринӕ куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй Цӕгат Ирыстон фӕстаг рӕстӕг бирӕ туристтӕн сси уарзон. Республикӕйы къабазы райрӕзтӕн бирӕ гӕнӕнтӕ ис. Хъӕздыг у куыд этнокультурӕ, афтӕ дзӕбӕхгӕнӕн бынӕттӕй дӕр. Ныртӕккӕ уал сӕйрагдӕр у нырыккон инфраструктурӕ саразын. Компенсациты бӕрц лӕмӕгъ ӕнӕниздзинадимӕ сывӕллӕттӕ ӕмӕ фыццӕгӕм къӕпхӕны инвалидтӕ цы бинонты ис, уыдонӕн ӕй 13 000 сомы онг скӕнын. Фиддоны бӕрц уыдзӕн фӕцӕрынӕн ӕхцайы ӕппынкъаддӕр ӕмбӕрц. Федералон закъонимӕ депутаттӕ иууылдӕр сразы сты. Паддзахадон Думӕйы парламентаритӕ та рахастой фӕндон пенсийы ӕппынкъаддӕр бӕрц скӕнын адӕймаг йӕ фӕстаг куысты цы мызд иста, уымӕн йӕ 40%. Своевременно социально значимый законопроект. И вот инициаторами являются Гордеев, он сейчас зампредседателя Государственной Думы, бывший министр сельского хозяйства, значит, Кашин, председатель комитета аграрного Государственной Думы. Есть товары социально значимые первой необходимости, которые должны быть под контролем. 10% надбавки, точка, не больше. И это правильно совершенно. К отпускной цене, да. Социалон ахадындзинад кӕмӕн ис, уыцы ӕнӕмӕнгхъӕугӕ хойрӕгты ӕргътӕ хъуамӕ аразгӕ уой паддзахадӕй. Бӕлвырддӕр та, базарадон уӕлӕмхасӕн аргъ уӕй кӕныны аргъӕй 10% фылдӕр хъуамӕ ма уа. Проекты фарс рахӕцыны хъуыддаджы парламентаритӕ уыдысты иузӕрдион. Ну и учитываем, что МРОТ тоже будет повышен. Есть уже, по-моему, указания президента соответствующие. Премьер-министр на отчете в Госдуме говорил об этом. Поэтому своевременное предложение и, конечно, дай бог, чтобы воплощено было в жизнь. Парламенты советы ӕппӕтӕй ӕркаст 30 закъонадон хъӕппӕрисӕй фылдӕрмӕ. Наркотиктимӕ баст закъонхӕлдтытӕн аккаг ныхкъуырд раттын. Беслӕны ацыд наркотикты ныхмӕ къамисы ӕмбырд. Йӕ разамонӕг Луиза Лебедевайы ныхӕстӕм гӕсгӕ Рахизфарсы районы наркоманиимӕ баст уавӕр зӕрдӕхсаинаг нӕу. Уый фароны бӕрӕггӕнӕнтыл ӕнцайгӕйӕ. Къамисы уӕнгты ныхӕстӕм гӕсгӕ ахадгӕ у ахуырадон ӕмӕ спортивон уагдӕтты фӕсивӕдимӕ профилактикон куыст кӕнын. Уыимӕ та дзуапдӕттӕг кусджытӕ се ргом здахынц. Ӕрыгон фӕлтӕры раст хъомыладӕн аразынц алыхуызон мадзӕлттӕ ӕмӕ акцитӕ. Работа должна проводиться антинаркотическая по всем направлениям, то есть по противодействию незаконному обороту наркотиков, по профилактике наркомании, по реабилитации и ресоциализации наркопотребителей. Ӕнӕмӕлгӕ полк ацы аз ацӕудзӕн традицион хуызы. Уый тыххӕй фехъусын кодта Уӕрӕсейы ӕнӕмӕлгӕ полчы центры ӕмсӕрдар Сергей Макаров. 2002 ӕмӕ 2005 азты ӕнӕмӕлгӕ полк пандемийӕйы аххосӕй Уӕрӕсейы горӕтты нӕ арӕзтой. Цыди онлайн хуызы. Уыимӕ ма Паддзахадон Думӕйы фӕллоймӕ социалон политикӕйы комитеты сӕрдары хӕдивӕг Елена Цунаева куыд радзырдта, афтӕмӕй хъӕбатырты къамтӕ лӕвар рауадзӕн уыдзӕн бирӕвӕрсыг центртӕ ӕмӕ Уӕрӕсейы посты хайӕдты. Хуссар Ирыстоны президенты ӕвзӕрстыты дыккаг тур снысан кодтой дыууын ӕстӕм апрелмӕ. Раздӕр Центрон ӕвзарӕн къамисы разамонӕг Гӕджиты Эмилия куыд фехъусын кодта, афтӕмӕй дыккаг тур хӕстӕгдӕр хуыцаубон, ома 17 апрелы техникон ӕгъдауӕй бацӕттӕ кӕнын къухы не фты. Бюллетентӕ ӕмӕ ӕвзарджыты паспортты ног штаммтӕ сӕвӕрынӕн рӕстӕг фаг нӕу. Уӕ зӕрдыл ныллӕууын кӕндзыстӕм, дыккаг туры архайынц ныртӕккӕйы президент Бибылты Анатолий ӕмӕ политикон партийы Ныхасы разамонӕг Гаглойты Алан. Астӕуккаг ахуырады уагдӕтты ӕмгуыстады фарстатыл дзырдтой развӕлгъау профессионалон цӕттӕдзинады центры. Ахуырадон уагдӕтты разамонджытӕ дзуапдӕттӕг министрады специалисттимӕ ӕххӕст кӕнынц алыгъуызон проекттӕ, зӕгъӕм, содействие занятости в работе с WorldSkills, билет в будущее ӕмӕ молодые профессионалы. Программӕтӕ фӕсивӕдӕн фадат дӕттынц ног дӕсныйадыл сахуыр кӕнын ӕмӕ куыст ссарын. Программа «Билет в будущее» – это программа, способствующая профориентации среди школьников, начиная от 6 по 11 класс. Этот проект помогает им определиться то, что им нужно, помогает им, допустим, мы проведем тестирование, это первый этап. Второй этап – это профессиональные пробы. Они пройдут профессиональные пробы на разных площадках, чтобы понять, что им интересно. А третий этап, завершающий, это в конце года будет, они получать будут рекомендации от профессионалов, на что они способны, какие акценты они должны расставить в своей жизни. То есть им помогают сориентироваться в этой жизни в отношении выбора профессии. Дзӕуджыхъӕуы ацыд хӕрзаудӕн акци «Пятница добрых дел». Ахуырадон центр «Интеллект» ахуырдзаутӕ ацӕргӕ адӕмы хӕдзар-интернат «Узӕлд»-ы сарӕзтой концерт. Сывӕллӕттӕ бацӕттӕ кодтой театралон скъуыддзӕгтӕ, кастысты ӕмдзӕвгӕтӕ, хистӕр кары адӕмы сбуц кодтой зарджытӕй. Акцийы бацархайдтой дыууын сабийы. В нашем центре образования «Интеллект» каждую пятницу проводится акция «Пятница добрых дел». И в рамках данной акции каждую неделю мы совершаем какие-то с детьми добрые дела для воспитания именно гуманного отношения детей к миру. Ӕрыгон, цырд ӕмӕ курдиатджын фӕсивӕд. Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты студентон уалдзӕг йӕ тӕмӕны бацыд. Архайджытӕ сӕ тыхтӕ фӕлвӕрдтой кафты, театралон аивады. Хуыздӕрты бӕрӕг кӕнынц жюрийы уӕнгтӕ. Се хсӕн республикӕйы аивад ӕмӕ культурӕйы сгуыхт кусджытӕ. Мадзалы сӕйраг нысан – курдиатджындӕрты раиртасын. Уыдон уӕлдӕр ахуыргӕнӕндоны номӕй архайдзысты студентты уалдзӕгы республикон къӕпхӕны. Фестиваль бабӕрӕг кодтой ме мкусджытӕ. Аивадон уацмыстӕ, кӕфтытӕ, уӕлӕдарӕсы равдыст. Фӕсивӕд сӕ курдиат ӕвдисынц куыд сфӕлдыстады, афтӕ спорты дӕр. Ацы бонмӕ студенттӕ сӕхи рагӕй цӕттӕ кодтой. Сценӕмӕ рахизыны размӕ хъуамӕ дӕ мидтыхстыл фӕтых уай. Мы, например, готовились за год до начала, уже придумывали музыку, как-то понимали, в каких номерах будем участвовать. Ой, конечно, хочется занять все первые места, ну а так будем ждать, надеемся на лучший исход. Фестивальмӕ фӕсивӕд рагӕй ӕнхъӕлмӕ кастысты. Афӕдзӕй-афӕдзмӕ йӕ архайджыты нымӕц рӕзы. Зӕгъӕм, экономикон факультет алы номинацимӕ дӕр равдыст бацӕттӕ кодта. Равзӕрстой ахуыр ӕмӕ аивадон архайды раззагдӕрты. Мы участвуем сразу в нескольких номинациях, около 6, 7, 10. В этом году все подготовились достаточно хорошо, поэтому, думаю, да. Может быть, не все первые места, но, по крайней мере, выступим достойно. Ерыстӕ ныртӕккӕ сты сӕ тӕмӕны. Алчидӕр архайы жюрийы уӕнгты сцымыдис кӕныныл. Залы дӕр студенттӕй къух бакӕнӕн нӕй. Алчидӕр сӕ бӕллы йӕ уарзон факультеты уӕлахизмӕ. Студвесна – это всегда большой праздник, который многие ждут с нетерпением, к которому участники готовятся заранее, некоторые за несколько месяцев, а то и за год вперед. Мне очень понравилось, потому что сегодня были показаны очень яркие, необычные номера абсолютно в разных жанрах. Бӕрӕг аххосӕгтӕм гӕсгӕ студентты уарзондӕр бӕрӕгбон цалдӕр хатты аргъӕвтой, фӕлӕ командӕты архайджыты ныфс нӕ асаст, сӕхи цӕттӕ кодтой. Куыд сбӕрӕг, афтӕмӕй дзӕгъӕлы нӕ. Надеемся, что студенты все-таки в нынешнее непростое время почувствуют небольшой праздник и, ну, будут понимать, что жизнь продолжается, и творчество как раз это то направление в жизни, которое всегда может быть, приносить какой-то позитив. Студентон уалдзӕг ӕрвылаз ӕрбамбырд кӕны ног архайджыты, семӕ та ног курдиӕттӕ. Ӕнӕаивгӕ дзы у ӕрмӕст хъӕлдзӕг зӕрдӕйы ахаст. Лӕвар та йӕ ӕвӕллайгӕйӕ кӕнынц Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты студенттӕ. Дзӕдзойты Фатимӕ, Гӕтӕгты Сабинӕ, Ирыстоны хабӕрттӕ. Зынгсирвӕзт ахуыссын кӕнын, донивылды рӕстӕг цырд архайын, фыццаг медицинон ӕххуыс бакӕнын. Фылдӕр хатт ирвӕзынгӕнджыты бахъӕуы архайын, сӕрмагонд техникӕ кӕм не ссӕудзӕн, ахӕм бынӕтты. Уыдон ахуыр сты сӕ цардыл ӕнӕауӕрдгӕйӕ ӕххуысмӕ батагъд кӕнын. Ахӕм куыстӕн ахсджиаг сты сӕрмагонд ахуыртӕ. Ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады специалисттӕ сӕ арӕхстдзинадыл архайынц тренировкӕты. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Цырд фӕлӕууын ӕмӕ хус кӕрдӕг цалдӕр бынатӕй дарддӕр судзын ма бауадзын. Тӕссаг у арт апарахат уӕвынӕй. Уӕд ыл фӕтых уӕвын зындӕр уыдзӕн. Фыдбылыз ма руадзыны тыххӕй зынгхуыссынгӕнджытӕ авиацийы ӕххуысӕй арты ӕвзӕгтӕ уромынц, цӕмӕй цӕрӕнбынӕттӕм ма баирвӕза. Ай та у вертолет Ми-8 фӕтагъд кодта зынгхуыссынгӕнджытӕм ӕххуысмӕ. Ӕрымысгӕ цаумӕ гӕсгӕ ирвӕзынгӕнджыты размӕ сӕвӕрдтой хӕс арт апарахат кӕнын ма бауадзын. Фӕлӕ сӕ зынгсирвӕзты бынатмӕ бацӕуын хъыгдары тыхджын дымгӕ. Уыимӕ ма арты фылдӕр хаймӕ сӕрмагонд техникӕйыл нӕ бацӕудзынӕ. Уый тыххӕй зынгхуыссынгӕнджытӕ архайынц белтӕ ӕмӕ уӕхскылхӕсгӕ зынгхуыссынгӕнӕнӕй. Ӕвӕстиат уавӕры рӕстӕгмӕ ӕрбацыд хъусынгӕнинаг, горӕты иннӕ кӕрон донивылдӕй тӕссаг кӕй у. Ахӕм хуызы бӕрӕг кӕнынц ирвӕзынгӕнджыты цӕттӕдзинад. Кӕд фыдбылызы ничи бахауд, уӕддӕр специалистты цӕттӕ уӕвын хъӕуы алы минут дӕр. Активное участие принимают и спасатели, и Министерство внутренних дел, Росгвардия и все остальные министерства и ведомства, которые принимают участие в подобного рода ликвидациях. Фыдбылызы бынаты ӕрмӕст ӕнӕнхъӕлӕджы цауты министрады кусджытӕ нӕ архайынц. Ӕххуыс ма сын у ирвӕзынгӕнджыты корпус дӕр. Фӕсивӕд сӕхи тыхтӕй цӕттӕ сты, Терчы цӕугӕдоны фале цы адӕм баззад, уыдоны ӕдас ранмӕ ракӕнын. Афтӕмӕй специалисттӕн рӕстӕгмӕ фӕндаг саразынмӕ фылдӕр рӕстӕг фӕзынд. Хъыгдард баййафджыты се муд ӕрцӕуын кӕнын дӕр у ахуырты иу хай. Нужно на протяжении всего пути, пока идет эвакуация потерявшегося или пострадавшего, с ним вести психологическую поддержку, помогать как-то психологически ободрять его, но ничего из того, что мы не можем обеспечить, обещать нельзя. То есть никто из спасателей не произносит фразу, что все будет хорошо и так далее. Спасатели и добровольцы-спасатели говорят, что мы сделаем все, что в наших силах. Былгӕронӕй фалдӕр кинологтӕ ссардтой адӕймаджы. Ӕрхъуыдыгонд цаумӕ гӕсгӕ у цӕф. Донуайӕны сӕрты йӕ фӕхӕццӕ кодтой дохтыртӕм, йӕ цардӕн тӕссаг ницӕмӕй у. Фӕлӕ ирвӕзынгӕнджытӕ куыд сарӕхстысты, уый фӕзындзӕн ахуырты кӕронбӕттӕн хатдзӕгтыл. Специалистты змӕлдмӕ лӕмбынӕг кӕсы ӕнӕнхъӕлӕджы цауты министрады сӕйраг управленийы разамынд. Проведение всех этих мероприятий в конечном итоге будет способствовать повышению уровня готовности сил и средств территориальной подсистемы РСЧС нашей республики к действиям по предназначению при угрозе возникновения чрезвычайных ситуаций, связанных с паводками и пожарами. Мин зынгхуыссынгӕнӕджы ӕмӕ техникӕйы 300 иуӕджы архайынц егъау командон-штабон ахуырты. Ӕрвылаз мадзалы фӕлгӕты специалистты размӕ ӕвӕрд вӕййы бирӕ хӕстӕ. Регионы ӕрдзон зынгсирвӕзтытӕй нырма тӕссаг нӕу. Рӕстӕг куыд амоны, афтӕ тагъд райдайдзӕн къӕвдаты рӕстӕг. Уыдзӕн тӕссаг донивылдтытӕй. Уый та ууыл дзурӕг у, ӕмӕ ирвӕзынгӕнджытӕ хъуамӕ рагагъоммӕ уой цӕттӕ. Уазиты Зӕлинӕ, Дзгойты Алинӕ, Дзуццаты Бимболат, Ирыстоны хабӕрттӕ. Ӕмӕ ма нӕ равдысты кӕронбӕттӕн хъусынгӕнинаг. Райсом, 15 апрелы Цӕгат Ирыстоны райдайдзӕн «За мир без нацизма», зӕгъгӕ, музыкалон телемарафон. Мадзал архайдзысты республикӕйы хицауады уӕнгтӕ, Дзӕуджыхъӕуы администрацийы минӕвӕрттӕ. Райдайдзӕн 12 сахатыл театралон фӕзы. Бафтаудзысты ма уыимӕ, акцийы фӕдыл Дзӕуджыхъӕуы 9 сахатӕй боны 2 сахаты онг сӕхгӕндзысты Карл Марксы номыл уынг Таутиаты Соламаны уынгӕй Пашковский номыл уынджы онг, стӕй Кировы уынг Уататы Бибойы уынгӕй Кировы уынджы онг. Уый нӕ программӕйы фӕстаг хъусынгӕнинаг. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕм кӕсут нӕ сӕрмагонд сайты Ирыстон Штов ТВ-йыл. Нӕ ног фембӕлдмӕ.